segmen Bisai Tahtu, kita bersama Tuan Rosli bin Bujang untuk sama-sama menjelaskan mengenai dengan segmen kita pada hari ini dengan tajuk Katalis Niat. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atul, khabar? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ya. Jadi, jadi tuannya terima kasih kerana sudah datang ke Studio Pagi untuk berkongsi satu lagi topik iaitu mengenai dengan katalis niat. Apa sebenarnya ni Tuan katalis niat ini? Jadi kalau tuannya sebagai mukadimah, jadi kita percaya saja ada cerita di sebalik tajuk ini. Jadi mungkin boleh Tuan berikan gambaran awal apa sebenarnya konteks pembicaraan kita kali ini. Silakan Tuan. Terima kasih Tan. Sebenarnya ada kata kunci dalam ada ni sebenarnya niat itulah. Niat itu bahasa Inggeris itu dipanggilnya intention. Okay. Jadi katalis ni bahasa Inggeris. Kalau Melayunya ada pelang sudah. Pemangkin pemangkin. Dan katalis itu pun somehow sudah diterima juga sebagai salah satu bahasa Melayu lah. Jadi pagi ini saya ingin berkata tentang katalis niat ataupun apa pemangkin kepada niatan ini. Dan niatan ini mainkan peranan yang sangat besar dalam kehidupan kita ini. Ini sebenarnya kesan daripada beberapa hari lepas tadi saya dijemputlah oleh salah sebuah sekolah untuk memberikan motivasi menurutnya di sana di sekolah ini. Dan sebelum memberikan motivasi itu, saya selalunya adalah pendekatan saya untuk memberikan semangat, nyuntik semangat kepada pelajar-pelajar itu. Tapi sebelum itu, guru besar di sana itu memberikan latar belakang tentang pelajar-pelajar di sana itu. Dan saya itu agak kurang bersedialah dengan gambaran yang diberikan itu, bahwa pelajar-pelajar di sana itu datang daripada anak-anak yang berisiko, dengan latar belakang yang mencabar, challenging, susah pada kehidupan bisnis lah. Dan itu membuatkan saya itu mengubah niat saya tadi itu, the intention itu untuk memberikan menyuntik semangat ini. Atau apakah lagi ada hal-hal lain yang boleh membantu saya dalam masa yang singkat itu untuk menyuntik semangat pelajar-pelajar ini. Seharusnya kan kalau tadi bagi motivasi ini, kata ini memberikan macam konsep seperti learning how to learn, macam mana cara belajar yang baik ini, ataupun teknik belajar berkesan. Itu yang lazimnya saya disampaikan lah. Jadi ujung pangkalnya itu untuk menjadikan pelajar-pelajar ini bersedia untuk menghadapi peperiksaan yang akan datang inilah. Jadi kalau di sekolah itu saja kita ini akan mengembangkan aspek IQ, intelligent quotient. Tapi saya sebagai itu selalunya lazimnya saya akan mengarahkan pelajar itu kepada untuk menjadi pelajar-pelajar yang baik lah. Okay? Jadi yang pandai, yang baik ini dua hal yang berbeza. Jadi itu yang saya beri kesan pada saya, apa yang akan saya sampaikan pada masa itu. Itu yang saya sampai terbawa kemarin inilah. Bahwa niat itu macam super power lah yang katanya ada sebagai manusia ni. Sebenarnya saya kenang kalau dalam masa yang singkat itu tadi kan menunjukkan teknik belajar pada saya itu sangat singkat, masa peperiksaan pun kurang sudah daripada seminggu. Saya kenang ada kajian di Amerika lah di kalangan 733 multimillionaire. Diorang ni kena kaji survei lah dijalankan apa yang membuatkan diorang sampai syatatunya. Banyaklah disenaraikan 30 ciri-ciri diorang membuatkan diorang ni sampai kaya raya itulah. Dan 4 teratas itu the lain adalah satu tentang diorang ni orangnya jujur, honest. Yang kedua tu mempunyai disiplin yang sangat tinggi. Yang ketiga diorang ni dapat bergaul sama orang lain, dan yang keempat itu diorang ni bekerja keras daripada orang lain. Sekarang jadi empat-empat ini tadi seolah-olah yang ada kena-mengena dengan IQ, dengan yang tadi itu, semuanya adalah social skills dan ini yang membuatkan diorang tadi ini berjaya. Jadi sana tu saya memasang niat untuk membantu pelajar-pelajar ini. Diorang tu mempunyai niat. Kan dari tadi latar belakangnya susah, latar belakangnya berisiko tinggi. Apa yang saya dapat bagikan pada masuk kata saya, diorang ni perlu mempunyai niat untuk apa? Artinya sudah tentunya untuk memperbaiki kehidupan diorang, untuk keluar daripada kemiskinan dan sebagainya. Suatu. Jadi dan bila saya mengkaji lagi kan, bila katakan tentang niat tadi, rupanya bukan hanya untuk belajar. Kata ini sebagai penjawat awam, entrepreneur, pengusaha ni sebenarnya niat itu yang memberikan kesan pengaruh yang kuat dalam kehidupan. Apatah lagi kita ini orang Islam, setiap daripada kita dimulakan dengan syahadat dulu kan tu, dan syahadat kita ni kemudian itu diikuti dengan di dalam itu kita ni memperakui betul keesaan Allah SWT dan kerasulan Nabi SAW. Dan lepas itu ibadat-ibadat kita ni tadi dimulakan dengan solat, puasa, zakat, haji, semua ni perlu dimulakan dengan
niat. Okay. So kalau niat itu tidak ada sana sehingga ibadat itu tidak ada menjadi. Jadi apa sebenarnya? Ini yang akan saya bincang pagi ini. Sebenarnya ada kekuatan yang tersendiri sehingga kita itu mempunyai makna, mempunyai rasa, kesan untuk melakukan apa juga kehidupan kita ini pada hari dengan dimulakan dengan niat itu. Jadi pagi ini katalis niat itu artinya pemangkin. Apa yang dapat kita ini menjadikan kita ini sudah mempunyai motivasi contohnya, tapi apa yang boleh menjadikan motivasi itu menjadi satu realiti. Okey. Tadi seperti yang Tuan katakan katalis ini niat dan juga maksudnya kaitan dengan penetapan matlamat diikuti dengan tindakan individu. Jadi ia sangat relevan dan ini bukan saja bagi mereka yang menduduki peperiksaan, malah ianya untuk masyarakat secara umumnya. Jadi apa sebenarnya perincian lagi kepentingan niat dalam kehidupan kita ni? Okey, terima kasih. Jadi niat ini sebenarnya macam saya katakan tadi itu, ia menerjemahkan sebuah konsep menjadi realiti. Okay? Konsep itu yang mungkin ada dalam pikiran kita ni, bahkan yang ada dalam hati kita ni. Jadi bila kita berniat itu, insyaAllah ia akan menjadi action. Jadi tadi kalau masalahnya ni ada sebahagian dia itu indah ia menjadi realiti, indah terlaksana. Kemudian yang kedua itu daripada niat itu menjadi tindakan tadi. Anilah ni ia tanya saya tadi itu di dalam konteks kuliah itu tadi, pelajar-pelajar itu kalau tadi bagi motivasi sejauh mana motivasi itu tadi orang boleh ubah boleh menjadi action itu yang sangat menariklah sehingga ada sebuah pengkaji daripada psikologis dari Jerman bangsa Jerman tapi dia mengajar di New York University dia mengkaji tentang kepentingan niat tadi. Katanya kalau niat itu ia perlu diikuti oleh 3 perkara banyak, sehingga menjadikan itu yang untuk menukar dia menjadi action dan itu tadilah. Pertama itunya sudah kita ini berniatkan, sudah berniat itu artinya kita ini perlu mengimpikan, menginginkan, mengidamkan. Baru tadi saya jadi artinya kalau kita ni ambil tadi solat tadi itu, tadi akan mengaturkan diri kita ni meniatkan dalam diri apakah kita ni lakukan itu. Even saya tadi dalam perjalanan dari rumah ke mereka dalam perjalanan paling mudah perjalanan tani. Jadi sebelum kita ni bergerak itu diajar tadi untuk meniatkannya sebagai ibadat. Itu yang selalu kita ni ataupun untuk keselamatan. Saya niatkan selamat dalam perjalanan tadi. Jadi dengan intention itu ia insya-Allah akan mempengaruhi tingkah laku. Jadi yang pertama itunya tadi niat itu supaya benar-benar menjadi kenyataan. Pertama kita ni perlu membayangkan ke dia, membayangkan dalam pikiran kita ni, mengimpikan. Itu yang pertama. Jadi kemudian yang keduanya tu setelah kita dapat membayangkan apa yang kita ni impikan dengan niatan itu, yang kedua tu untuk memberikan tumpuan pada halangan. Apa mungkin ada halangan-halangan di dalam itu. Itu yang keduanya. Kalau contohlah tadi kan sebelum ini akan berjemaah solat subuh misalnya di masjid, sebelum ini jarang ada. So katanya jadi kalau ke masjid apa halang-halang puasa bangun awal tu puasa mengantar anak ke sekolah lagi ni. Jadi itu halangan-halang. Kita ni bayangkan fokus. Yang kedua tu tentunya lepas ini fokus kepada obstacle ini tadi. Artinya di sana berlaku istilahnya mental contrasting. Mental contrasting ini maksudnya percakapan di antara impian dengan halangan ini tadi. Itu berlawan-lawanan tu. Jadi di sana perlu kekuatan hati itu tadi. Dan yang ketiga, niat itu hendaklah ia spesifik, khusus jangan terlampau umum, biar spesifik. Betul-betul macam bila, di mana, macam mana cara kita membuat. That's why yang Jerman psikologi cerita dia ada 3 yang ada yang perkatakan model ini, dipanggilnya model WOOP. W itu maksudnya wish-nya. Jadi apa niatnya ni tadi, apa intentionnya. Nah, lepas tu ikuti dengan outcome, apa hasil yang diinginkannya daripada niatan ni tadi. Dan yang ketiga tu obstacle. So apa halangan yang mungkin bakal dia ada. Tapi halangan itu maksudnya halangan dari dalam mana? Dalaman pemikiran tadi, perasaan tadi atau halangan macam itu. Dan sekali itu dengan perlu ada perancangan, plan. Jadi itulah model-model yang dipergunakan oleh Hananiah dan oleh psikologis dari Jerman tadi untuk menjadikan niat itu jangan tinggal sampai niat saja tapi boleh menjadi satu realiti. Alhamdulillah. Jadi itu mengenai dengan kepentingan niat kita ni. Jadi kalau kita ni berniat, kita ni perlu ada usaha Walaupun kita percaya saja kalau kita mencapai niat tersebut pasti ada halangan dugaan. Namun macam mana untuk kita ni mengekalkannya? Jadi Tuan mungkin ada langkah-langkah praktikal atau mungkin ada tips dari Tuan sendiri agar matlamat yang
yang telah pun ditetapkan dapat dicapai dengan sebaik mungkin. Alright. Okay, so I think di sini kuncinya tuan macam mana Ketani benar-benar menjadikan niat Ketani itu matlamat yang ingin Ketani capai itu benar-benar menjadi kenyataan. Selalunya bila Ketani menetapkan matlamat ini kadang-kadang terlampau besar. Kita sebenarnya kalau kata dikatakan mengubah masa itu sempitkan ya, kecilkan yang spesifik sehingga yang spesifik tadi itu. Sama macam tadi kan baca buku aku ni bulan ni aku akan mulai membaca bukunya. Besar kan tak? Artinya mungkin dah jadi tu. Tapi kalau kata dipecahkan, buku tadi pecahkan, buku apa? Salah satu yang. Dan kata dipecahkan. Jangan tadi baca buku dulu. Dua tiga patah perkataan saja. Daripada dua tiga patah perkataan itu akan menjadi dua tiga paragraf. Daripada dua tiga paragraf menjadi dua tiga chapter. Dan akhirnya akan menjadi sebuah buku itu. Sama macam tadi saya bagi contoh ketanikan tahajud lah misalnya. Tahajud malam. Tadi kalau tadi kamu bangun tahajud, tadi niatkan dulu. Bila tadi sudah berniat itu, Nan akan bangun pukul 4 dululahnya. Pelan-pelan akan naik lagi 3.30, pukul 3, pukul 2.30, pukul 2 macam itu. Sebetulnya dipecahkannya pada actionable, tindakan-tindakan yang praktikal lah. So itu satulah. Jadi sebenarnya ada magical skill di sana. Ya cuma ketani keinginan ketani, kemauan ketani itu membuat keputusan, mengambil keputusan. Aku mau ini. Apa yang ketani mau tu? Itu yang niat itu tu. Langkah awal sekali itu memasang niat itu. Dan itu niat tadi perlu itulah. Macam itu jangan terlampau besar itu. Biar ya marginal alignment, adjustment. Macam ketani demikian saja Macam contoh buku saya yang saya sebut tadi itulah. Yang kedua tu ia memberikan kesan yang besar. Dan yang ketiganya tu daripada contoh paling kecil memulahkan daripada hal-hal yang kecil itu tadi kamu ubah itu dan ia mudah ketani laksanakan. Suatu artinya langkah praktikal. Saya ambil contoh tadi untuk membaca buku sudah tadi saya ambil baca buku itu jangan membayangkan tadi baca sebuah buku tapi ambillah membayangkan untuk 2-3 patah perkataan. Insyaallah itu akan berkembang daripada 2-3 patah buku menjadi 2-3 paragraf menjadi 2-3 chapter dan bahkan menjadi sebuah buku. Dan sebuah buku itu mungkin akan menjadi lebih banyak buku yang mungkin tani baca. Sama juga dalam bidang kerja ketani. Kalau tadi kamu memperbaiki kerja ketani misalnya akan menjadi datang ke tempat kerja lebih awal misalnya. Mulakan dengan tindakan-tindakan kecil dari rumah apa tu. So artinya di sana itu tadi ia boleh laksanakan dalam konteks tadi bekerja dalam konteks tadi itu dan bahkan sebenarnya dapat tadi dalam amalkan dalam konteks peribadatan ketani. Misalnya saya ambil contoh tadi tadi kan berjemaah subuh di masjid tadi. Itu mungkin halangan dalamnya itu payah ni aku paksa bangun awal lagi menyiapkan sarapan lagi dan sebagainya macam-macam saya tahu macam lagi kadang ini dan itu halangan dalaman itu yang tadi mesti kita ni dulu lakukan. Mungkin daripada itu mungkin aku melakukan mungkin masa weekend saja dulu, hari Jumat sajakah, mungkin hari Sabtu sajakah. Lepas itu kadang akan timbul sendirinya keinginan siok jua berjamaah subuh di masjidnya, insyaallah akan menjadi seminggu misalnya dan seterusnya hari-hari akan menjadi rutin. Waktu akan terbentuk menjadi sebuah habit formation. Bila sudah menjadi habit itu kalau tadi kamu menjadikan habit itu pastikan tadi melakukan dalam tempoh lebih kurang 2 bulan macam itu. So kalau dibuat dalam secara berterusan 2 bulan itu insyaallah ia akan selalunya menjadi habit. Dan apalagi sampai ke 6 bulan itu natural sudah tu. Dan itu tadi saya bagi contoh solat. Zikir misalnya sama juga. Zikir agama ketani yang diajarkan ketani itu macam ketani berzikir subhanallah alhamdulillah Allahu akbar 33 itu lebih kepada tu sebenarnya conditioning baru tu pelaziman untuk ketani biasakan yang lebih banyak lagi So daripada 33 itu insyaallah akan menjadi lebih besar tu. Mungkin dari 10 menjadi ke 100 menjadi 1000 bahkan boleh menjadi 10,000 daripada hasil daripada latihan-latihan itu tadi. Dan macam itulah artinya bila kita bermula dari kecil dari kecil tu insyaallah itu yang akan berkembang menjadi lebih baik lagi. Jadi itulah yang punya triknya, langkah praktikalnya tu kalau tadi meniatkan sesuatu, berniat untuk melakukan sesuatu, jangan memikirkan yang besarnya tu tapi mulakan daripada yang kecil-kecil itu dulu. Jadi ada target yang tertentulah dalam apa yang kita laksanakan untuk menjadi orang berjaya. Kalau tadi Tuan ada mengatakan dengan adanya kajian-kajian yang mereka yang sudah menjadi jutawan
Jadi ada 4 tadi yang Tuan kongsikan yang jujur, terutama sekali jujur, disiplin. Jadi bila kita ni cakap dengan disiplin ni, jadi bagaimana dengan hubung kaitnya dengan motivasi? Ada yang mengatakan katanya setiap hari kita inginkan motivasi, tapi kalau kita ni dah mendisiplinkan dengan apa yang adalah motivasi itu, ianya akan berjalan serentak. Macam mana? Betul, artinya itu kan macam kalau motivasi itu sekadar 3 motivasi saja. Kalau anda kata ni lakukan, itu artinya dah ke mana-mana. Itu tu thinking sama doing itu is totally different thing. Apa yang kita difikirkan itu dapat pahala dalam agama pun sudah kata di niat yang baik dapat pahala tu. Tapi kalau kata ini lakukan lagi dapat pahala. So artinya dalam ketikanya atau tadi itu artinya apa-apa yang kata dipikirkan itu kalau kata dapat menerjemahkan lagi kehidupan sebenar, itu yang sebenarnya kata dimaukan. Jadi action lah. Jadi action, jadi tindakan. Okey, alhamdulillah. Jadi mungkin kita ingin mengetahui memang topik ini sangat menarik. Jadi secara keseluruhannya topik yang kita bincangkan pada hari ini katalis niat. Jadi rumusannya macam mana? Okey. Ada beberapa konsep yang ingin saya ketengahkan di sini. Silakan Tuan. Yang sangat berkaitan dengan penetapan matlamat. Ataupun matlamat tadi menjadi motivasi. Motivasi itu akan menjadi tindakan. Tapi jauh di belakang itu bermula dengan niat. Kata ni, niat tadi letaknya dalam hati. Kalbu. Dulu kalau di barat pemikirannya semua bermula kuncinya di akal kata dia ninya, tapi sebenarnya agama tadi kalbu itu semua bermula daripada kalbu. Bahwa dalam badan manusia ini ada seketul daging. Ketahui bahwa ia adalah hati atau kalbu. So kalbu ini punya potensi yang sangat besar. So niat tadi letaknya di hati. Jadi kalau kata dia solat, usalli fardhu kalau zuhuran, itu dalam kepala pun diikuti 2 cara itu. Itu lakal lagi ada tu. Belum jadi sini. Kalau lagi dalam akal fikiran kata ni yang mengenang niat itu sebetulnya letaknya itu di sini. So bila di sini ia laju ni potensinya sangat luar biasa. Cuma ni sejak sudah ada dalam hati itu. Faham maksud saya? Sudah ada. Supaya saja aku ada banyak aku. Hati jadi waktu watah jadi betulnya bila di sini tu ya masuk ke dalam hati. Jadi tak ada beberapa konsep-konsep yang dikembangkan di barat. Satu dipanggilnya segmen intending. Segmen intending ini maksudnya kita ni punya intention niat untuk mencapai sesuatu dalam kehidupan tadi dalam seharian nanti pagiannya apa ingin kita capai, petangnya apa ingin kita capai, malam apa. Jadi bila kata ni meletakkan kehidupan macam itu, kehidupan tadi akan menjadi lebih teratur. Which is ada dalam kata ni, solat kata ni kan, kata ni dalam kehidupan kata ni tadi mengatur ia sesuai dengan masa solat waktu zuhur kadang apa, asar apa, maghrib apa. Kadang ada jemputannya, bertahlilnya lepas maghrib kan. So itu menjadi satu segmen dalam kehidupan menjadi apa tu, ia mengaturkan kehidupan kata ni. So dalam kalau terjemahkan ada dalam kehidupan biasa-biasa macam driving, kata ni memandu supaya aku selamat. So ada niat yang benar aku dapat selamat. So aku dapat balik lagi kepada keluarga aku. Macam tu. Yang kedua masa meeting. Masa meeting sebelum meeting itu tadi pasang dulu niat. Aku mau mendengar dulu pandangan-pandangan. Seorang pemimpin yang baik itu selalunya ia menjadi the last speaker, mendengar orang lain. Bila mendengar itu dan apa tindakan-tindakan yang diambil daripada sana. Yang ketiga bila kita balik ke rumah tu niatkan juga aku balik ke rumah ni untuk ada quality time. Kata ni sama kawan niatkan ni untuk aku menghargai gratitude, menghargai, bersyukur kawan-kawan tadi masih ada. Itu pertama. Artinya intention niat katanya itu tadi pecahkan daripada segmen intending itu tadi. Ia konsep yang sangat besar. Yang kedua, creative visualization. Kata ni perlu menggambarkan dulu dalam pikiran kata ni apa yang akan kata ni niatkan itu tadi. So bila kata ni menggambarkan itu kata ni seolah-olah terdorong merasa sangat lebih bersemangat untuk mencapai itu. So artinya sebelum kalau sudah kata dimasang niat itu sesuaikan mood kata ni, and then cuba hayati, cuba gambarkan, and then lepas tu kata ni membayangkan perasaan happy ke, perasaan apa yang kata ni itu, perasaan itu yang akan mempush kata ni untuk menjadikan niat itu menjadi satu reality. Dan yang ketiga yang kampanye ni hadis yang di barat Indah dan bila sudah kata ni benar-benar niat kata ni itu mainkan peranan sehingga dalam kehidupan kita ini tidak melihat apa-apa melainkan semua ni kita ini mengarahkan kehidupan kita ini kepada Allah SWT. Suatu ini kita ini niatkan ini semua ini adalah mata-mata kerana Allah. Jadi apa yang kita ini betul semua menjadi menjadi ibadat, menjadi lebih baik daripada yang biasa-biasa ini tadi. So sebagai itulah niat itu sebenarnya mempunyai satu daya yang sangat kuatlah untuk menentukan kehidupan kita ini ke arah yang lebih baik. Alhamdulillah ya. Jadi niat itu pentingnya dalam kita ni mencapai apapun yang kita ni inginkan dalam kehidupan kita. Yang penting adalah untuk kita ni fokus dan juga kita ni pilih dulu kita lakukan dulu yang kecil-kecil, konsisten, dan insya-Allah kalau kita berterusan ianya akan lagi membesarlah apa yang kita ni inginkan ya.
Alhamdulillah. Baik, jadi ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, kaunselor profesional yang telah pun menjelaskan mengenai dengan segmen Bisai Tahtu pada hari ini dengan tajuk Katalis Niat. Semoga ianya sangat memberikan manfaat dan juga panduan dalam kehidupan kita. Terima kasih Tuan. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.